Siemanko, dostałem od FlexiSpot fajną rzecz, która mi się marzyła od pewnego czasu, a jest to regulowane biurko. Biurko, które możemy z pomocą przycisku regulować jego wysokość, góra, dół. I jako youtuberowi od pewnego czasu mi się marzyło takie biurko, ponieważ będę mógł część filmików nagrać na siedząco, część na stojąco. Dodatkowo, jak już mam takie paczki jak te, które waży 34 kg, to jest ta rama i nogi właśnie od tego regulowanego biurka, to ta paczka ważyła 34 kg i w przypadku, kiedy chcę nagrać takie na stojąco film z takiej paczki, to mogę sobie teraz, jeszcze mogę, jak zmontuję to nowe biurko, będę mógł sobie obniżyć biurko na sam spód, najniżej tylko się da, załadować tą ciężką paczkę na biurko, następnie podnieść sobie do pozycji stojącej to biurko i na stojąco prezentować takie paczki ciężkie. Bez problemu będzie mi dużo łatwiej załadować na biurko przy właśnie pomocy regulowanego biurka, ale także przy zwykłych filmikach będę mógł decydować, czy chcę przy filmiku stać, czy wolę przy nim siedzieć i będę miał po prostu wybór i więcej możliwości do nagrywania tych moich prezentacji 8 minutów. A teraz zacznijmy od otwarcia tego pudełka. Z tyłu mam drugie pudełko, tam jest blat do tego biurka. On waży 20 kg około. To pudełko z tą ramą, cały mechanizm podnoszenia waży 34 kg. Więc rozpakujmy, zobaczymy co w środku mamy. Tej paczki się nie da siedząc otwierać, to nie trzeba wstawać. Karton zabezpieczający. Instrukcja obsługi. Gruba, wielka, porządna książka. Tu mamy boczne mocowanie do blatu. Drugie boczne mocowanie. Środkowa rama. Solidny, ciężki element. To jest na środku blatu jakby. Rama trzymająca blat. I cały mechanizm, żeby było sztywne, stabilne. Mamy pudełeczko jakieś mniejsze. Drugie pudełko. Tutaj trzecie ciężkie pudełko już. Jedna noga. Ciężka, solidna noga z tyłu. Z budowanym silnikiem. Druga noga. Wyglądają na pierwszy rzut oka identycznie, więc pewnie są dwie takie same nogi. I na samym spodzie mamy jeszcze organizę do kabli, żeby ładnie pod biurkiem kable chować. Zobaczmy jeszcze te mniejsze pudełka, co w nich jest. Na pewno zasilacz będzie w jednym z nich. Mamy śrubki. Zwróćcie uwagę, że są one podpisane. Posłuchajcie, mamy A, B, C, D, E, F. Więc bardzo mądrze zrobione, że podpisane są, które śrubki do którego etapu mamy używać. Drugie pudełko, a i kabel zasilający w tym pierwszym pudełku też, nie wiem czy mówiłem. W drugim pudełku mamy takie kółeczka, części zapasowe jest napisane na tym woreczku. Takie dwa zapasowe kółka, pewnie to są pomiędzy ramą a blatem do mocowania, trzeba taka izolacja, lepsze mocowanie. Tak to obstawiam, ale to są części zapasowe. Mamy kontroler. Możemy zapisać pozycję i sterować biurkiem. I fajna rzecz, mamy USB port do ładowania urządzeń wbudowany. Zawsze się przydaje ładowarka USB przy biurku. Tu mam wbudowany w ten sterownik, więc zawsze pod ręką będzie dodatkowo USB. Bardzo fajna, mądra rzecz. I jeszcze jedno wielkie, ciężkie pudełko. Tu będą raczej nogi do stołu. Tak, ciężkie, solidne nogi. 4 siły mocujące, więc na pewno będzie solidnie przymocowane do tych nóg stół. I druga taka sama noga. I to wszystko, co mamy w tym pudełku. Fajną właśnie rzeczą też jest, że mamy dwie nogi z dwoma silnikami, ponieważ nie chciałbym mieć biurka, co ma jeden silnik, na środku ośkę, która steruje dwoma nogami jednocześnie, ponieważ po pierwsze bałbym się, że się desynchronizują te dwie nogi, musiał jakoś kombinować, żeby je synchronizować ponownie do tej samej pozycji. Po drugie, nie chciałbym mieć pod biurkiem ośki, która mi idzie, może się zaplątać o coś, może dodatkowe problemy stawiać. Wolę właśnie dwa indywidualne silniki, jest dużo łatwiej, dużo stabilniej, dużo pewniej. Dodatkowo to ma udźwig 125 kg, dzięki temu, że są dwie nogi, więc potrafi bardzo dużo to biurko unieść, więc bez problemu będę mógł wszystko prezentować co chcę, bo wątpię, że dostałem paczkę cięższą niż 125 kg, którą chciałem tu zamontować. A dodatkowo jeszcze jest statyczny udźwig 160 kg. I mądrze zresztą dwa silniki, nie chciałbym biurka z pojedynczym silnikiem. Kolejna mądra rzecz, co nie w każdym biurku jest, tutaj te elementy się wysuwają, są 3 elementy z tablicy wysuwane i
najgrubszy element jest na samym dole, najcięższy u samej góry. Czyli typowa piramida, dół gruby, im wyżej, tym cieńsze. A czasami w tych biurkach widywałem, że na samym spodzie jest najcięższy element, a na samej górze najgrubszy element. Czyli takie przeciwieństwo piramidy jest bardziej ryzykowne, że może się to złamać, uszkodzić, mniej stabilne jest, ponieważ środek ciężkości jest wyżej. Tutaj jest to mądrze przemyślane zrobione, że najgrubsze elementy na samym dole, najcięższe elementy na samej górze biurka. Dzięki temu biurko będzie miało niższy środek ciężkości i będzie to bardziej wytrzymałe, stabilne. Więc mądrze przemyślane, zrobione to biurko jest. Także to było w tej paczce. Na razie bletu nie będę odpakowywał. Najpierw zajmę się montażem tej ramy i muszę się pozbyć starego biurka z tego miejsca, ponieważ to nowe biurko zastąpi mi to stare biurko i będę przy nim prezentował wszystkie przyszłe recenzje. Jeszcze takie ujęcie, jak wygląda biurko przed zamianą. To jest moje stare biurko, nieregulowane, zwykłe proste biurko i czeka już do zamiany nowe regulowane biurko, więc bierzemy się za montaż. Pierwszy krok jest zrobiony, zmontowałem tą ramę taką, co będzie pod blatem i teraz potrzebuję do kolejnego kroku blat, więc rozpakowuję ten blat. Solidnie zabezpieczone, pełno styropianu i na rogach mamy taki twardy plastik. Mądrze solidnie zapakowane, szczególnie te plastiki na rogach. Mądra rzecz, że w transporcie się nie pobijały rogi. Dużo styropianu dookoła i mamy gotowe powiercane dziury do łatwego pasowania tej ramy do blatu, więc nie musimy własnych dziur wiercić, jeżeli kupujemy już sprawny zestaw, ponieważ tu dziury są wywiercone gotowe. Tutaj te widzicie narożniki, duży solidny kawałek plastiku, żeby to ochronić w transporcie to biurko. Mądra rzecz, przemyślane, mądrze zrobione. I biurko jest gotowe, bez żadnych problemów, instrukcja była bardzo dobrze napisana, wszystko idealnie do siebie pasowało, wszystkie śruby były w komplecie, nawet były zapasowe śruby, więc tu żadnych uwag nie mam, wszystko idealnie, czuć jakby to premium, że to jest mądrze przemyślanie zrobione, dobrej jakości, wszystko dobrze dopasowane i zrobione. Teraz pora to obrócić, ponieważ montuje się do nogami to biurko, jak widzicie, a teraz to w połączeniu rama plus blat waży około 50 kg. Więc muszę to jakoś obrócić. Przeżyło biurko male poplacania, nie padało się nic, więc pora teraz pozbyć się starego biurka i w jego miejsce wstawić nowe biurko. To mi chwilę zajmie, więc zobaczymy się za chwilę. Biurko zmontowane, zobaczymy czy działa, czy coś jeszcze nie zrobiłem. Podłączenie do prądu, tutaj mam mój panel sterowania z boku. To co, dajmy do dołu. Zobaczymy, czy jest maksymalnie na dół schowany w transporcie, czy jest trochę do góry. Nie, chyba maksymalnie dół jest. No to jedziemy do góry. Ten panel sterowania jest taki dotykowy, że nie wciskamy fizycznie guzika, tylko go tak dotykamy i wtedy się rusza. No to co, jedziemy samą górę. ...123 cm, sama góra. Jak widać, dla mnie to jest takie trochę za wysokie. No to prezentacji przedmiotów sobie mogę obniżyć. Oj, powiedzmy, że w tym stylu mogłem coś prezentować na biurku teraz przed sobą. I mogę stać spokojnie sobie tutaj, siedzieć i nagrywać na stojąco, co chcę pokazywać. Więc biurko działa. Pokażę wam jeszcze ten panel sterowania.
Tak wygląda panel sterowania. Mamy tutaj góra, dół, pamięć i 4 pamięci. Plus tutaj jest ten port USB i przytrzymujemy przycisk. Jedzie, puszcza, zatrzymuje się. Spróbuję sobie zapisać tą pamięć. Dajmy, że to 4 jest. Zjedźmy kawałek w dół. Daję 4. Wraca do tej pozycji. Widzicie, mogę do góry pojechać, bo to była pozycja nie maksymalnie do góry, tylko taka pośrednia. Więc tu działa z problemu. Jeszcze spróbujmy pod obciążeniem. Ciężko jest przetestować 180 kg, ale przetestuję trochę mniejszą wagą, ale zauważalną. Czyli ja na to biurko wejdę i zobaczymy, czy mnie to udźwignie. Powinno sobie bez problemu dźwignąć 125 kg obciążenia. To nie powinno problemu. Dajemy na samą górę. Bez żadnego wysiłku, jak widzicie, podnosi mnie 0 wysiłku dla tego biurka, więc ma duży udźwig, bez problemu udźwignie duży ciężar. Jak widzicie, mogę prawie sufitu dotykam sufitu z tego miejsca, siedząc na biurku przy samej pozycji. Także myślę, że testować 5 kg nie udźwignie to biurko. Nie chcę mi się dostać aż tak dużego obciążenia, ponieważ to jest dla mnie nierealne, że będę aż tak wymagał takiego dużego obciążenia, ale kilkadziesiąt kilo bez problemu jest w stanie to biurko udźwignąć. Na pewno działa solidnie pod obciążeniem. Jeszcze zobaczmy stabilność tego biurka. I zobaczmy teraz stabilność, jak bardzo to biurko się chwieje. Minimalnie. Oczywiście to nie jest perfekcyjnie stabilne co do milimetra, ale to mniej niż centymetr się to biurko chwieje, jakie chwieje. Więc dobrze zrobione, solidnie, wytrzymałe, ma duży udźwig i działa porządnie. Jeszcze na koniec przetestuję ten port USB, czy na pewno działa, czy to nie jest atrapa. Mam tutaj kabel USB-C, śmiesza telefon i ładowanie. Tak, ładuje się. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale jest ładowanie. Działa ten port USB. Nie oszukali mnie z tym portem. Więc fajna rzecz, taka pod ręką, jak testuję sprzęt, który jest rozładowany, albo nie ma akumulatora, tylko wymaga zasilania przez USB. Nie muszę ciągnąć ładowarki, mogę tutaj pod ręką, zawsze mam port USB, w którym mogę naładować lub zasilić dane urządzenia. Więc taki drobny, ale fajny szczegół, że to jest. Zawsze przy biurku jest przydatny port USB. Więc to wszystko o tym biurku. Solidne biurko, widać są premium, że wszystko mądrze, idealnie jest zrobione, instrukcje bez problemu, wszystko perfekcyjnie ze sobą pasowało, jak pomontowałem. Nie mam tu żadnych uwag do tego biurka. Wszystko jest pięknie, ładnie, ślicznie, wszystko ładnie działa. Link do tego biurka macie w opisie. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie je w komentarzach. No i to wszystko. Do zobaczenia. Siema.